6 лагьай майдиз гьафтедин жуьмя юкъуз Испика Ватандин ЧӀехи дяведа чанар гайи хуьруьнбуруз обелиск ачухунин чӀехи мярекат кьиле фена. Ам ачухунин межлисда кьиле Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов аваз райондин регьберри, Дагъустан Республикадин здравоохранениедин министрдин заместитель Фейзуллагь Гьабибуллаева, патай хтанвай мугьманри, хуьруьнвийри ва школадин аялри иштиракна. Гьуьрметлу юлдашар, къе чи Испикрин хуьре еке мярекат ава. Ватандин ЧӀехи дяведа чанар гайи хуьруьнвийриз обелиск ачухзава. Ватандин ЧӀехи дяведа чи хуьруьнвийри 80 касди иштиракна, амма са гъвечӀи хуьряй дяведа 50 кас телеф хьана. Эгер абурун викӀегьвал хьаначиртӀа, къе чаз ихьтин мубарак девир жедачир. Гьуьрметлу юлдашар, чаз виридаз малум тирвал, 1986 лагьай йисуз залзала хьайила, хуьр куьч хьана дугуниз. Арадал атана ЦӀийи Испикрин хуьр. Гьелбетда, хуьр сад яз акуна, меслят хьана обелиск эцигин ЦӀийи Испикал. Эхиримжи вахтара Испикрин хуьруьз патарай яшамиш жезвай са хейлин агьалияр хтана. Абурун инициативадал чи хуьре обелиск эцигдайвал хьана. Хуьруьн агьалийри чпивай жедай куьмекар гана. Гьелбетда, райондин руководстводи кьиле Нариман Шамсудинович Абдулмуталибоваз куьмекар гана обелиск арадал атун патал. Заз чӀехи тир чухсагъул лугьуз кӀанзава куьмекар гайибуруз виридаз. Къуй квехъ чандин сагъвал ва рикӀерин шадвал хьурай. Гьуьрметлу дустар, къе чи Испикрин хуьруьз Ватандин ЧӀехи дяведа чанар гайи хуьруьнвийриз обелиск ачухиз атанва чи Сулейман-Стальский муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, заместитель министра здравоохранения Габибуллаев Фейзуллагь Адиуллахович, администрациядин кьил Магомедханов Штибег Гаджимагомедович, сад лагьай заместитель администрации Оруджев Лацис Абидинович ва гьакӀни чи хуьруьнви, чи председатель общественной палаты Миланов Алимет Алиметович ва са хейлин мугьманар мад. Чи хуьруьн жемятдин патай, хуьруьн администрациядин патай чухсагъул малумариз кӀанзава чи мярекатдиз атанвайбуруз виридаз. Ва гьакӀни алукьзавай чӀехи гъалибвилин сувар, 9 лагьай май, квез виридаз мубаракрай, гьуьрметлу дустар. Гила чна гаф гузва чи Сулейман-Стальский муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу Испикрин хуьруьн жемят, азиз тир балаяр. Мукьварал жезва чи чӀехи сувар, чаз виридалайни кӀани, гьа са вахтунда пашманвал, са ихьтин гьиссер гъизвай сувар, гъалибвилин сувар. И суварин къаршида, и суварин вилик Испикрин жемятди хъсан мярекат кьиле тухванва. Инал обелиск арадал тун, и кӀвалах фикирдиз гъун, и кӀвалах кьилиз акъудун, им зурба кьегьалвал я. Им чна чи тарихдиз, чи бубайриз, ата-бубайриз ийизвай гьуьрмет я. Им чи бинейриз ийизвай гьуьрмет я. Гьавиляй сагърай и кӀвалах тешкилнавайбур, и кӀвалах арадал гъанвайбур. Испикрин хуьруьн жемят хъсан жемят я, зегьметдал рикӀ алай чи райондин агьалияр я. 80 касдикай 50 кас телеф хьана, им зарафатдин кӀвалах туш, им икӀ лагьай гаф я хьи, гьар са хизандиз и дяведин цӀай-цӀехлем акунва. За чидай гьалда чна умудни ийизва, чи ялварни гьам я, гележегда са дявени чи аялриз аквадач, гележег чи хъсан хьун лазим я. Зегьмет чӀугуна кӀанда вирида, аялри хъсан кӀелна кӀанда, хуьре авай четинвилер арадай акъудна кӀанда, санал къуьн-къуьне аваз зегьмет чӀугурла амай четинвилерни арадай акъудиз жезвайди. Квез алукьзавай гъалибвилин сувар, гьуьрметлу испиквияр, мубарак хьуй. Квез ислягь уьмуьр, ислягь цав хьуй. Балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Куьне ийизвай, тарихдиз ийизвай гьуьрмет, ам куь балайрин вилик акъвазда. Сагърай чи Испикрин жемят, сагърай чи балаяр, сагърай. Чухсагъул, Нариман Шамсудинович. Гила заз нубатдин гаф гуз кӀанзава чи заместитель министра здравоохранения Габибуллаев Фейзуллагь Адиуллаховичаз. Уважаемые друзья, уважаемые испикчане, меня направили сегодня в наш родной район, Сулейман-Стальский район, глава республики Рамазанов Рамазан Гаджимурадович Абдулатипов, передать вам самые добрые пожелания и поздравить с этим великим праздником. Я хотел бы от его имени, от имени Народного собрания, от имени председателя правительства и от себя, конечно, как уроженца селения Касумкент Сулейман-Стальского района, передать вам самые добрые пожелания, пожелать вам радости, здоровья. То, что вы сегодня сделали, то, что вы сегодня открываете обелиск, это является примером для других населённых пунктов, что вы не забываете, что вы не забыли своих односельчан. Если из 80 50 человек не вернулись с полей сражений, это значит, что наши земляки достойно воевали, достойно защищали нашу святую, нашу родную землю. Я хотел бы сегодня наша молодёжь никогда чтобы не забывала, чтобы наша молодёжь всегда помнила тех, которые отдали свою жизнь за свободу, чтобы на этой земле, чтобы был мир, чтобы наши горы, наши кругом, смотрите, какая красота, чтобы чувствовала свободу. Я ещё раз хочу вас поздравить с этим прекрасным днём, Днём Победы. Желать вам самого доброго, самого хорошего, самого, и главное, чтобы вы оценили труд своих близких и родных. Вам здоровья и счастья вам. Спасибо. Чухсагъул, чухсагъул. Гила, гьуьрметлу юлдашар, заз гаф гуз кӀанзава чи хуьруьн агъсакъал Эмиралиев Сейдали муаллимдиз. Ша. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, зи буба, зи ими, кьуд халу дяведа кечмиш. Са халу чан аламаз хтана. Амни вичин исятда агъа Чуьхвер хуьруьн ана сура тунва. Квез садазни ихьтин пашманвилер тахьурай, чаз дяве такурай. Заз гила лугьуз кӀанзава, Испикрин хуьр, има лезги чӀалан ватан я, къаркъу тарарин макан я, тамабул я чумални кицӀик, хуьруьн тӀварни я Испик. Кьилихъ там, кӀвачерихъ кӀам, кӀамал регъвер, элкъвена техил цадай никӀер, тӀебиатдиз хупӀ чка я. Тамавай чӀуру кицӀикар, кьежей гафар гвай испикар, авайбурни иер рушар. Яшайишдиз бул чка я. Квез гьамиша ачух цав хьуй, квез ихьтин шад межлисар ачухдай йикъар хьурай. Чухсагъул, Сейдали муаллим, кар. Здоровье хьурай. Гила, гьуьрметлу юлдашар, заз гаф гуз кӀанзава чи райондин общественный палатадин председатель, чи хуьруьнви Меланов Алимет Алиметовичаз. Чухсагъул, зун, значит, лап гзаф шад я инал алай вири чи жемятдихъ галаз санал. Вучиз лагьайтӀа къе и хуьре, чна гьа и хуьре ихьтин имарат арадал атанва. Чи хуьруьнвийрин чпин инициативадалди, гьабуру чпин куьмекдалди хканва рикӀел дяведа телеф хьайи кьван инсанар и чи Испикай. Чаз авай тир список, куьне лугьузвай 80 касдин, абурукай 40 кас хтана, инра кечмиш хьайиди хуьре, 50 йис, 50 кас, гьабурун список анал эцигна, кхьенвазва, хтана, хуьруьз хкведай кьисмет хьанач. Гьа инал лагьайвал къалурзава, гьикӀ чи уьлкведи, гьабурукай районди, чи вири хуьрери гьикӀ женг чӀугунатӀа и вагьши душмандихъ галаз. ГьикӀ чи, амма къарагънатӀа халкь вири сад хьиз женг чӀугун патахъай, чи азад авун патахъай чи чилер, чи халкьар. Гьар са пипӀехъ галукьна ихьтин залум, ихьтин душмандин курвал. Виридаз хьана зиянар еке. ГьакӀ ина чна инал лагьайвал рикӀел хвена кӀанда. Гьар са кас, гьа кечмиш хьайибур, гьа чӀавуз телеф хьайибурни, гьабурун хизанарни, гьабурун балаярни, хтуларни, гьабур чаз вири чир хьана кӀанда. Алай девирда алахъна авазва, рикӀелай алудун патахъай чи къвезвай несилди хьайи хьтин чи тарихдик хьанвай хьтин чукурвилер, чаз хьанвай зиянар, и дяведа телеф хьайибурун тӀварар бязи вахтара, квез чизва 90 лагьай йисара башламишна гьабуруз гьар жуьредин язавай тегьнеяр, абуру вучиз женг чӀугур тир лугьуз. Чаз атунга аквазва, чи уьлкведал душманар гьелелиг гьабур къерехра амазма, элкъуьрна чун кьунва абуру. Гьабуруз генани кӀанзава чун зайифриз. ГьакӀ чун хьана кӀанзава викӀегь, чун хьана кӀанзава къудратлу. Чна рикӀел хвена кӀанзава хьанвай и тарсар, и чи еке гъалибвилер къачурла, и чи дяведа хьанвай хьтин вири жуьредин курвилер. ГьакӀ заз квез къенин югъ, къе авунвай чун вири пашман ятӀани, ихьтин инсанар телеф хьана лагьана, но гьабуру чаз гъалибвал амана, багъишна. Чун кӀватӀна хьанва гъалибвилин суварин вилик. Куьн вири сагъ-саламат хьурай, чаз дявеяр садани тахьурай. Чи балаяр сагъ-саламат хьуй. Чаз жедайбур ихьтин хъсан шадвилер хьурай хуьруьн къене. Эхиримжи вахтара и хуьруьн къене инал лагьайвал хтана патарилай хуьр уже чӀехи хъжезва. Хуьруьн бине уже алай тир инал, гила адакай Агъа хуьр, и ЦӀийи хуьрни, и алай хуьрни, Испикарни ибур сад хьанва практически. Вот. ГьакӀ жемятни сад я. Ина маса кас авай туш, гьакӀ вири жемятди ихьтин кӀвалахар арадал гъун зун еке шад я. И хуьре хтана зегьмет чӀугуна куьне гъанва булахарни хуьруьз. Гьар кӀвале зият яд хьанва. Гъанва газ хуьруьз. Рекьер жезва. Маса ихьтин хъсан кӀвалахар жезва эхиримжи вахтара, заз кӀанзава генани куьн сад хьана жемятар, куьне ихьтин кӀвалахар арадал хкун, и куь дуланажагъни хъсан жедайвал, балайринни и гележегни хуьруьн атунга вилик фидайвал. Гила чаз амазма школа месэлаяр ава, куьне лугьузвайвал, клубрин кӀвалахар чаз гзаф ава, гьабурни заз чиз куьне вирида сад хьиз иштиракна, кьилиз акъудда, районный руководство гьазур я квез куьмек гуз. За квез мубаракзава и еке сувар, мубаракзава гъалибвилин югъ, алукьзавай еке сувар, и куь руьгь сагъ хьурай, куь балайрикай куь рикӀ секин хьуй. Чухсагъул, Алимутдинович. Гила заз нубатдин гаф гуз кӀанзава чи хуьруьн агъсакъал Темирханов Надир Мидиз. Ша, Надир Миса. Салам алейкум, гьуьрметлу жемят, атанвай мугьманар. Квез и алукьзавай сувар чи мубарак хьуй сифтени-сифте. Чан сагъ хьуй, рикӀиз регьят хьуй. Амма чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, и памятник рикӀел атана. Гьа митингда и чи Тимур муаллимдиз, и чкаярни, ибур аквадай гьалда авачир садни. Дуьзарни кьегьал хьиз и хуьрел абур хкана. Вучиз лагьайтӀа и магъатахъай экъечӀайвалди абурсуз аквазвай чка чи. Гила хъсан хьанва. Чан сагъ хьурай. И чи райондин къуллугъчийрини куьмекар ийизва. Генани куьмек гана кӀанда и школайриз, клубриз. Ина и школаяр, пример, а касди, аял итим ятӀани, аялар хъфидалди ремонтар ийиз чигайдай вири кӀвалахар ийизва. ГьакӀ хьайила, гила чун и дяведиз фейибурукай рахайтӀа, авазва, авачирбурни, примерно, зи кьве стха армияда хьанвайди, садни авач. Ветеран, амма первый группадин инвалид тир, амма чӀехи стха первый группадин инвалид тир. Кьвед лагьай стха шенизи. Амма хтана чан аламаз чи ятӀа, шегьер хьана гьарра, кӀани, кечмиш хьана. ГьакӀ хьайила, Аллагьди регьмет хьуй чи кьейибуруз. Амайбурун чанар сагъ хьуй. Квез гьамиша суварар, шадвилер хьуй. И чи районда гьамишанда шадвал хьуй, садвал хьуй, дуьнья ислягь хьуй, дуьнья мублагь хьурай. Квез Аллагь гьамишанда шадвилериз къведай йикъар акурай ихьтин. Куь балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Инсанди веледрикай рикӀиз регьят хьайила, са куьнин тӀемни къведач инсандал. Только веледрикай рикӀиз регьят хьана кӀанда. Только абуру. Амма са кӀвалах тӀалабзава за райондин чӀехибурувай, только са кӀус кьван и чуькивилер ама. Чуькивилер ама. И чуькивал арадай акъудун. Вучиз лагьайтӀа, я мусор гадарда булах жезвач, жа муькуь жезвач. Вуч лагьайтӀа я, хуьруьн юкьвал хъуьтӀ жезва. Дуьньядал акъваз хкимвилер ийизва. Кьейила пагнани гадазва, кьейи шейинани гадазва, вири гадазва. Гьуьрметлубур, азарар къарагъзава. Гьаят идалай агъузарна са стӀал кӀамухъ кваз булахризни физва. Ам вацӀузни физва, ам гьуьлуьзни, вири отравить ийизва. ГьакӀ хьайила, чухсагъул квез, вирибуруз. Гьам зи, ам я мнение, только гьа чкӀивал акъудин чи арада. Куь виридан чанар сагъ хьуй. Куь виридан рикӀер шад хьуй. Куь баларикай рикӀиз регьят хьуй. Чан сагъ. Сагърай, Надим. Так, гьуьрметлу юлдашар, гила заз гаф гуз кӀанзава чи обелиск эцигдай вахтунда еке тир зегьмет чӀугунвай я. Инал чи директор школы Жамалов Тимур Жамаловича, и чи мад гьадахъ галаз гзафбуру, и амани особо гила чи депутат хуьруьн, Шихбабаев Назим Искендаровича. Гьабуруз са гаф гуз кӀанзава. Чан сагърай гаф гайида. Заз къенин югъ чаз инал атанвай мугьманриз, виридаз, чи хуьруьнвийриз мубарак ийиз кӀанзава. Ва гьакӀни алукьзавай 9 лагьай майдин суварар мубарак хьуй. Къуй чи хуьре жедайбур хъсан кӀвалахар хьуй. Чаз инал, чна эцигна сифтени башламишна хандакӀар яна, хандакӀдилай хкажнавай обелиск я, чаз куьмекар гана чи глава райондин Нариман Шамсудиновича, чи хуьруьн глава тир Руслан Махмудова, ва гьакӀни чи колхоздин председатель Гасанов Закиран авуна чаз ихьтин вичи гаждай куьмекар. Виридан чан сагъ хьуй, чаз инал ихьтин чи аялриз, акьалтзавай несилдиз ихьтин дявеяр акъатуй, сагърай вири, чухсагъул, чан сагъ хьуй. Ма чун кӀватӀ хьуни, виридаз чизва, алукьзавай сувар, 9 майдин. Ну, акьван еке шад сувар туштӀани ам, конечно. Ну, башман ятӀани, ну, ахьтин победаяр чаз хьурай, дявейрибуру хьуй, инлай кьулухъ жезвай победаяр. Любой кӀвалахрал достиженияр хьурай, учёбайра, гьанра хьурай чи победаяр вири, спортивный абура мероприятияр хьурай, жезмай кьван. Но и адалай кьулухъди обелиск ахъайна, гьадан чун авайди. Ну, конечно, геж хьана, са кӀус фад хьанатӀа генани хъсан тир ам, ну, са 31 йисалай хьанатӀани, ну, рикӀелай алуднач ам, всё равно, гьа жезвай авал акакьай вахтунда авуна ам чна. Чухсагъул, конечно, гана куьмекар чаз районный администрациядан атана чаз, хуьруьн абуруни, юлдашрини, абуру, халкьари кӀватӀна чагай жедай абуру авуна. Им са кӀвалах чна гила обелиск туш авунвайди, чна идалай виликни авунвайди, чна ядни хкайди, чна гьа икӀ башламишайла, чна газарни чкадал кӀватӀнатӀани вири авуна. Ну, жезвай куьмекар гана, ну, тежедай вахтунда хьанач, ва зи тӀалабун тир генани. Жезмай кьван чна квез жезвай кӀвалах чна всё равно хуьруьнбуруз ийизвайди. Авайди ахьтин кӀвалахар акакь тийизвай только са хуьруьнбуруз тийизвай. ГьакӀ вахтунда са тӀимил кьван вил ахъайна кӀанда, конечно, жедай куьмек райондани гудайвал, гьани гила лагьайвал, лугьузва школа шифер дегишариз кӀанзава, там добро гана гьа патахъайни. Ну, клубни къвалав гвайди ятӀа гила, клубдин шиферни гьам гьич вач, чаз чизмач мус ягъайди ятӀа. Гьа уже халкь акъатна, тиряр къвез инлай алай гьамиша ремонтар адал лугьуз гьадани. И са вопрос мад лугьун хьиз, гьикьван геж жезватӀани. Гьа клубдин виликай фена цал, прямо цлалай тӀуз фена труба газдин. 1 метрдин пичинал гьадан авайди. 1 метр труба акалун патахъай проблема я, гьам жезвач газ гъиз, им шумуд йис, вад-ругуд йис я хуьруьз газ атана. 1 метр труба бес жезвачни или лицензия, гьам, гьа работникрин пуд вацра зарплатадикай бес жезвач, гьа целевой счёт хьун патахъай. Гьа гьахьтин са кӀвалахризни гила куьне амунатӀа, куьмек ганатӀа, гьам тир. Сагърай, чухсагъул квез. Чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, гила заз гаф гуз кӀанзава чи хуьруьнвийриз, Афгъанистанда чпин интернациональный долг кьилиз акъудай чи Ризаев Ислеман Мевлидиновичаз, Жалилов Алик Абдулатифовичаз и Мусаев Тагьирбег Магомедовичаз. Буюр. Чухсагъул гаф гуна, Руслан Гаджимагомедович. Гьуьрметлу хуьруьн жемятар, атанвай мугьманар. Къенин юкъуз чӀехи гъалибвилин 71 йис тамам хьунин суварин вилик Испикрин хуьре обелиск хагъун им язва чӀехи кар я. Ва гьавиляй иниз атанва къе гзаф мугьманар атанва. Хуьруьнвияр, паталай хтана мугьманар иштирак авун паталди. Райондин руководство, вири галаз атанва райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов. Гьелбетда, виридаз чухсагъул, хуьре ахъайзавай обелиск саймишна, вири патарихъай атана иштирак авуна. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьелбетда, Ватандин ЧӀехи дяве куьтягь хьайидалай инихъди 71 йис тамам жезватӀани, ну, гзаф вахтара са бязи гьукуматра къунши мад сеферда дявеяр башламиш хьун, абуру чпин кӀвалах давамар хъувун кьиле физва. Гьа инал за лугьуз кӀанзава и хуьруьн администрациядик ва и хуьрера муьжуьд касди Афгъанистандани чпин интернациональный буржи кьилиз акъудна. Гьабурукай инал, гьелбетда, Руслан Гаджимагомедовича лагьайвал, са пуд касди мадни ава, инал алайбур пуд кас я, зунни Аликни, инал Таирбег. ГьакӀа администрациядик мад ава Ризаев Абдул, Амаханов Гаджифенди, Салихов Кьасум, анал Гаджи Жалилов чи, гьакӀни Сефербег Межидов. Икьван инсанри чпин интернациональный буржи кьилиз акъудна, намуслувиляйди элкъвена хтана хайи хуьрера, алай вахтунда шегьеррани ибурукай яшамиш жезва. Чи сифте нубатда язвайди я алай вахтунда тербия гун паталди акьалтзавай несилдиз. Дяве, гьелбетда, садазни такурай, дяведин цӀаяр, гумар, ибур, гьелбетда, гьамиша къурхувал кутадайвал я инсанрин рикӀера. Чаз кӀанзавайди ислягьвал я. Гьавиляй чна халкь паталди зегьмет чӀугвазва. Гьам культурадин идарайра, гьам школайра, гьина чеб аватӀани, ватанпересар хьун паталди гьар са касди акьалтзавай несилдиз дуьз тербия гузва. Гьуьрметлу жегьилар, квез гележегда дуьнья ислягь хьуй, садрани са дявейрикайни ван тахьурай. Куь кьилелди дуьнья ислягь хьурай, гьакӀа атанвай мугьманар мад сеферда куь кӀвалера шадвилер хьурай, Аллагьди сагъвал гурай. ЧӀехи гъалибвилин сувар квез виридаз за рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къуй ислягьвал гурай халкьдиз, я Аллагь. Сагърай. Буюр, Алим стха. Чухсагъул гаф гуна. Заз куьрелди лугьуз кӀанзава, вири ихтилатар чна поддержка ийизва. Сулейман. Къуй ислягьвал хьурай. Эгер герек хьана хьуй, чун гьамиша гьазурзавайди. Вучиз лагьайтӀа ингье къе инал эцигнавай обелиск зурба кӀвалах я. Абуру чпин чанар ганвайди. Къе чи гележег паталди, чи несил паталди. Амма зи фикирдалди, абуруз герекзавайди туш, абур акьалтзавай несилдиз герекзавайди. Гьелбетда, дуьнья исятда секинзавайди туш. На, ислягьвал хьуй. Къвезвай несилдиз дяве чирда хьурай. Генани мубарак хьуй вири чи хуьруьнвийриз, вири жемятдиз, тамам мугьманриз. Алукьзавай 9 лагьай майдин сувар мубарак ийиз кӀанзава. Чандин сагъвал хьурай. Шад кӀвалахар, шад хабарар хьуй жедайбур. Сагърай. Чухсагъул. Гила, гьуьрметлу юлдашар, заз гаф гуз кӀанзава чи хуьруьн зегьметдин ветеранриз, Шихагьмед стхадизни, адаз, Мирзагьасанов Эзудин стхадиз. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, атанвай райондин вилик-кьилик квайбур. Квез алукьзавай цӀийи йис лугьузва. Гъалибвилин сувар мубаракрай. Има еке гъалибвал я. Къе чи хуьре ахъайзава обелиск. Вучиз лагьайтӀа има халкьди гьар юкъуз рикӀел хкида, гьар йисуз рикӀел хкида, тахьайтӀа цуьквер эцигун патахъай чун масаниз фена кӀанзава. Агъадихъай экъечӀун квазни, къуьнтдикай хкатайла, и обелиск аквазва, гьада рагъ кьур вахтунда экв аватзава. Къуй куь кӀвалера экв хьурай, чи хизанда вад кас фена. Гьадакай хтайди са кас я. Къуй сагъвал хьурай. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, мугьманар атанва, квез виридаз къенин югъ мубарак хьуй. Эхь, сувар я, шад сувар я, ну, маниди лугьузвайвал, вилерал накъвар алай сувар я. Хьана ма гьахьтин сувар хьана, вирида зегьмет чӀугуна, вирида дяве авуна къазанмишай сувар я. Дяведа чан гайибуру, зегьмет чӀугурбуру хуьре, заз инал бязи дишегьлийрин тӀварар кьадач, за алазва, дяведин вахтунда пер яна техил къачур и чи чилера. Чухсагъул гьабуруз, чун паталди къе чна и дуьньядал яшамиш, шаддиз яшамиш хьун патал гьабуру чан ганвайди я, зегьмет чӀугунвайди я. Чна гьамишанда рикӀел хкана кӀанда гьа инсанар, телеф хьайибур, чан алаз аламайбур, и садрани тикрар хьун тавурай ихьтин кӀвалах. Квез виридаз мубарак хьуй алукьзавай 9 лагьай майдин сувар. Заз са кьве гаф лагьиз кӀанзава. Обелиск эцигдай вахтунда и гзаф зегьмет чӀугур гадайрикай, инал алай муаллимрин коллектив, технический работникрин коллектив, особенно гьабуру гзаф зегьмет чӀугунвайди я инал. Зегьмет чӀугуна глава администрации райондин, администрация полностью вири уже желб авунва и кӀвалахал, халкь желб авуна администрацияди. Заз кьилди гаф, чухсагъул лугьуз кӀанзава Алимет Алиметовичаз. Чухсагъул ваз, действительно, чун поддержка авуна гьар атай вахтунда гьикӀ ава, гьикӀ авач, вуч кӀвалахзава, жезвани, агакьзавани лугьуз. Чан сагърай. Заз лугьуз кӀанзава мад са гаф, инал алазва рухваяр, и бубаяр атӀа списокда ава. Гьабуруз чна гьамишанда гьуьрмет авуна кӀанда. Виридан чанар сагърай куь. Чухсагъул. Юлдашар, заз гила гаф гуз кӀанзава чи хуьруьнви Гусейнов Гаджимамедаз. Ша, пожалуйста, ша, буюр. Чи хуьруьнви. Уважаемые гости и жители села Испик, сегодня мы собрались на большое, знаменательное, яркое событие. Открытие обелиска славы и памяти воинов-героев Великой Отечественной войне 1941-45 годов, которые ценой своих жизней отстояли свободу и независимость нашей Родины. Величайший подвиг наших дедов, отцов мы будем помнить всегда, поскольку род человеческий вечен, и, конечно, вечно будут жить души павших солдат, а мы, ихние потомки, в веках сохраним благоговейную славу и память о них. И теперь я написал небольшое стихотворение к этому празднику и хочу его прочитать. Во время войны наши дети-отцы воевали, и многие жизни свои за свободу отдали. Победу великую, да, отстояли солдаты. Герои войны, всем вам вечная слава и память, и память. Мы, ваши потомки, все так это знаем. Счастливую жизнь ведь вы нам, победив, подарили. И в наших делах же всегда горит свет негасимый. Душ ваших бессмертных, для нас вы маяк, ещё сила. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, гила чна выступление акъвазарзава. Ну, гила, рагьмет. Для открытия обелиска и разрезания алой ленты почётное право имеют глава муниципального района Сулейман-Стальский район Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, заместитель министра здравоохранения Республики Дагестан Габибуллаев Фейзуллах Адиуллахович, аксакал села Эмиралиев Сейдали муаллим и глава муниципального селения Испик Махмудов Руслан Гаджимагомедович. Великая Отечественная война, которую вёл советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины. Ваши аплодисменты! Обелиск открыт! Примером для других населённых пунктов, что вы не забываете, что вы не забыли своих односельчан. Если из 80 50 человек не вернулись с полей сражений, Это значит, что наши земляки достойно воевали, достойно защищали нашу святую, нашу родную землю. Я хотел бы сегодня наша молодёжь никогда чтоб не забывала, чтобы наша молодёжь всегда помнила тех, которые отдали свою жизнь за свободу, чтобы на этой земле, чтобы был мир, чтобы наши горы, наши кругом, смотрите, какая красота, чтобы чувствовала свободу. Я ещё раз хочу вас поздравить с этим прекрасным днём, Днём Победы. Желать вам самого доброго, самого хорошего, самого, и главное, чтобы вы оценили труд своих близких и родных. Вам здоровья и счастья вам. Спасибо. Чухсагъул, чухсагъул. Гила, гьуьрметлу юлдашар, заз гаф гуз кӀанзава чи хуьруьн агъсакъал Эмиралиев Сейдали муаллимдиз. Ша. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, зи буба, зи ими кьуд халу дяведа кечмиш. Са халу чан аламаз хтана. Амни вичин исятда Агъа Чуьхвер хуьруьн ана сурад тунва. Квез садазни ихьтин пашманвилер тахьурай, чаз дяве такурай. Заз гила лугьуз кӀанзава Испикрин хуьр, има лезги чӀалан ватан я, къаркъу тарарин макан я, тамабул я чумални кицӀик, хуьруьн тӀварни я Испик. Кьилихъ там, кӀвачерихъ кӀам, кӀамал регъвер, элкъвена техил цадай никӀер, тӀебиатдиз хупӀ чка я. Тамавай чӀуру кицӀикар, кьежей гафар гвай испикар, авайбурни иер рушар. Яшайишдиз бул чка я. Квез гьамиша ачух цав хьуй, квез ихьтин шад межлисар ачухдай йикъар хьурай. Чухсагъул, Сейдали муаллим, кат. Здоровье хьурай. Гила гьуьрмет. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу Испикрин хуьруьн жемят, азиз тир балаяр. Мукьварал жезва чи чӀехи сувар, чаз виридалайни кӀани, гьа са вахтунда пашманвал, са ихьтин гьиссер гъизвай сувар, гъалибвилин сувар. И суварин къаршида, и суварин вилик Испикрин жемятди хъсан мярекат кьиле тухванва. Инал обелиск арадал тун, и кӀвалах фикирдиз гъун, и кӀвалах кьилиз акъудун, им зурба кьегьалвал я. Им чна чи тарихдиз, чи бубайриз, ата-бубайриз ийизвай гьуьрмет я. Им чи бинейриз ийизвай гьуьрмет я. Гьавиляй сагърай и кӀвалах тешкилнавайбур, и кӀвалах арадал гъанвайбур. Испикрин хуьруьн жемят хъсан жемят я, зегьметдал рикӀ алай чи райондин агьалияр я. 80 касдикай 50 кас телеф хьана, им зарафатдин кӀвалах туш, им икӀ лагьай гаф я хьи, гьар са хизандиз и дяведин цӀай-цӀехлем акунва. Заз чидай гьалда чна умудни ийизва, чи ялварни гьам я, гележегда са дявени чи аялриз аквадач, гележег чи хъсан хьун лазим я. Зегьмет чӀугуна кӀанда вирида, аялри хъсан кӀелна кӀанда, хуьре авай четинвилер арадай акъудна кӀанда, санал къуьн-къуьне аваз зегьмет чӀугурла амай четинвилерни арадай акъудиз жезвайди. Квез алукьзавай гъалибвилин сувар, гьуьрметлу испиквияр, мубарак хьуй. Квез ислягь уьмуьр, ислягь цав хьуй. Балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Куьне ийизвай, тарихдиз ийизвай гьуьрмет, ам куь балайрин вилик акъвазда. Сагърай чи Испикрин жемят, сагърай чи балаяр, сагърай. Чухсагъул, Нариман Шамсудинович. Гила заз нубатдин гаф гуз кӀанзава чи заместитель министра здравоохранения Габибуллаев Фейзуллах Адиуллаховичаз. Уважаемые друзья, уважаемые испикчане, меня направили сегодня в наш родной район, Сулейман-Стальский район, глава республики Рамазанов Гаджимурадович Абдулатипов, передать вам самые добрые пожелания и поздравить с этим великим праздником. Я хотел бы от его имени, от имени Народного собрания, от имени председателя правительства, И от себя, конечно, как уроженца селения Касумкент Сулейман-Стальского района, передать вам самые добрые пожелания, пожелать вам радости, здоровья. То, что вы сегодня сделали, то, что вы сегодня открываете обелиск, это является... Эхиримжи вахтара и хуьруьн къене инал лагьайвал хтана, патарилай хуьр уже чӀехи хъжезва. Хуьруьн бине уже алай тир инал, гила адакай Агъа хуьр, и ЦӀийи хуьрни, и алай хуьрни, Испикарни абур сад хьанва практически. Вот. ГьакӀ ина жемятни сад я. Ина маса кас авай туш, гьакӀ ина вири жемятди ихьтин кӀвалахар арадал гъун зун еке шад я. И хуьре хтана зегьмет чӀугуна, куьне гъанва булахарни хуьруьз. Гьар кӀвале зят яд хьанва. Гъанва газ хуьруьз. Рекьер жезва. Маса ихьтин хъсан кӀвалахар жезва эхиримжи вахтара, заз кӀанзава генани куь сад хьана жемятар, куьне ихьтин кӀвалахар арадал хкун, и куь дуланажагъни хъсан жедайвал, балайринни и гележегни хуьруьн атунга вилик фидайвал. Гила чаз амазма школадин месэлаяр ава, куьне лугьузвайвал, клубрин кӀвалахар чаз гзаф ава, гьабурни за чиз куьне вирида сад хьиз иштиракна, кьилиз акъудда, районное руководство гьазур я квез куьмек гуз. За квез мубаракзава и еке сувар, мубаракзава Гъалибвилин югъ, алукьзавай еке сувар, и куь руьгь сагъ хьурай, куь балайрикай куь рикӀ секин хьуй. Чухсагъул, Алимет. Гила заз нубатдин гаф гуз кӀанзава чи хуьруьн агъсакъал Темирханов Надир Мидиз. Ша, Надир Миса. Салам алейкум, гьуьрметлу жемят, атанвай мугьманар. Квез и алукьзавай сувар чи мубарак хьуй сифте-сифте. Чан сагъ хьуй, рикӀиз регьят хьуй. Амма чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, и памятник рикӀел атана. Гьам эцигай и чи Тимур муаллимдиз, и чкаярни, ибур аквадай гьалда авачир садни. Дуьзарни кьегьал хьиз и хуьрел абур хкана. Вучиз лагьайтӀа им агъа экъечӀайвалди абур суз аквазвай чка чи. Гила хъсан хьанва. Чан сагъ хьурай. И чи райондин къуллугъчийрини куьмекар ийизва. Герек куьмек гана кӀанда и школайриз, клубриз. Ина и школаяр филине а касди, аял итим ятӀани, аялар хъфидалди ремонтариз эцигайдай вири кӀвалахар ийизва. ГьакӀ хьайила, гила чун и дяведиз фейибурукай рахайтӀа, авазва, авачирбурни, примерно, зи кьве стхайрини хьанвайди. Садни авач. Ветеран, амма первый группадин инвалид тир, амма чӀехи стха первый группадин инвалид тир. Кьвед лагьай. Юлдашар, заз гаф гуз кӀанзава чи райондин общественный палатадин председатель, чи хуьруьнви Меланов Алимет Алиметовичаз. Чухсагъул, зун, заз чиз, лап гзаф шад я инал алай вири чи жемятдихъ галаз санал. Вучиз лагьайтӀа къе и хуьре, чна гьа и хуьре ихьтин имарат арадал атанва, чи хуьруьнвийрин чпин инициативадалди, гьабуру чпин куьмекдалди хканва рикӀел, дяведа телеф хьайи кьван инсанар и чи Испикай. Чаз авай тир список, куьне лугьузвай 80 касдин, абурукай 40 кас хтана, инра кечмиш хьайиди хуьре, 50 кас, гьабурун список хьанал эцигна, кхьенвазва, хтана, хуьруьз хкведай кьисмет хьанач. Гьа инал лагьайвал къалурзава, гьикӀ чи уьлкведи, гьабурукай районди, чи вири хуьрери гьикӀ женг чӀугунатӀа и вагьши душмандихъ галаз. ГьикӀ чи, амма къаранатӀа халкь вири сад хьиз женг чӀугун патахъай, чи азад авун патахъай чи чилер, чи халкьар. Гьар са пипӀехъ галукьна ихьтин залум, ихьтин душмандин курвал. Виридаз хьана зиянар еке. ГьакӀ ина чна инал лагьайвал рикӀел хвена кӀанда. Гьар са кас, гьа кечмиш хьайибур, гьа чӀавуз телеф хьайибурни, гьабурун хизанарни, гьабурун балаярни, хтуларни, гьабур чаз вири чир хьана кӀанда. Алай девирда алахъна авазва, рикӀелай алудун патахъай чи къвезвай несилдин хьайи ихьтин чи тарихдик хьанвай хьтин еке чи курвилер. чаз хьанвай зиянар, и дяведа телеф хьайибурун тӀварар бязи вахтара, квез чизва 90 лагьай йисара башламишна гьабуруз гьар жуьредин язавай тегьнеяр, абуру вучиз женг чӀугур тир лугьуз. Чаз атунга аквазва, чи уьлкведал душманар гьелелиг гьабур къерехра амазма, элкъуьрна чун кьунва абуру. Гьабуруз генани кӀанзава чун зайифриз. ГьакӀ чун хьана кӀанзава викӀегь, чун хьана кӀанзава къудратлу. Чна рикӀел хвена кӀанзава хьанвай и тарсар, и чи еке гъалибвилер къачурла, и чи дяведа хьанвай хьтин вири жуьредин курвилер. ГьакӀ заз квез къенин югъ, къе авунвай чун вири пашман ятӀани, ихьтин инсанар телеф хьана лагьана, но гьабуру чаз гъалибвал амана, багъишна. Чун кӀватӀна хьанва гъалибвилин суварин вилик. Куьн вири сагъ-саламат хьурай, чаз дявеяр садани тахьурай. Чи балаяр сагъ-саламат хьуй. Чаз жедайбур ихьтин хъсан шадвилер хьурай хуьре. 6 лагьай майдиз гьафтедин жуьмя юкъуз Испика Ватандин ЧӀехи дяведа чанар гайи хуьруьнбуруз обелиск ачухунин чӀехи мярекат кьиле фена. Ам ачухунин межлисда кьиле Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов аваз, райондин регьберри, Дагъустан Республикадин здравоохранениедин министрдин заместитель Фейзуллагь Гьабибуллаева, патай хтанвай мугьманри, хуьруьнвийри ва школадин аялри иштиракна. Гьуьрметлу юлдашар, къе чи Испикрин хуьре еке мярекат ава. Ватандин ЧӀехи дяведа чанар гайи хуьруьнвийриз обелиск ачухзава. Ватандин ЧӀехи дяведа чи хуьруьнвийри 80 касди иштиракна, амма са гъвечӀи хуьряй дяведа 50 кас телеф хьана. Эгер абурун викӀегьвал хьаначиртӀа, къе чаз ихьтин мубарак девир жедачир. Гьуьрметлу юлдашар, чаз виридаз малум тирвал, 1986 лагьай йисуз залзала хьайила, хуьр куьч хьана дугуниз. Арадал атана ЦӀийи Испикрин хуьр. Гьелбетда, хуьр сад яз акуна, меслят хьана обелиск эцигин ЦӀийи Испикал. Эхиримжи вахтара Испикрин хуьруьз патарай яшамиш жезвай са хейлин агьалияр хтана. Абурун инициативадал чи хуьре обелиск эцигдайвал хьана. Хуьруьн агьалийри чпивай жедай куьмекар гана. Гьелбетда, райондин руководстводи кьиле Нариман Шамсудинович Абдулмуталибоваз куьмекар гана обелиск арадал атун патал. Заз чӀехи тир чухсагъул лугьуз кӀанзава куьмекар гайибуруз виридаз. Къуй квехъ чандин сагъвал ва рикӀерин шадвал хьурай. Гьуьрметлу дустар, къе чи Испикрин хуьруьз Ватандин ЧӀехи дяведа чанар гайи хуьруьнвийриз обелиск ачухиз атанва чи Сулейман-Стальский муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, заместитель министра здравоохранения Габибуллаев Фейзуллагь Адиуллахович, администрациядин кьил Магомедханов Штибег Гаджимагомедович, сад лагьай заместитель администрации Оруджев Лацис Абидинович ва гьакӀни чи хуьруьнви, чи председатель общественной палаты Миланов Алимет Алиметович, и са хейлин мугьманар мад. Чи хуьруьн жемятдин патай, хуьруьн администрациядин патай чухсагъул малумариз кӀанзава чи мярекатдиз атанвайбуруз виридаз. Ва гьакӀни алукьзавай чӀехи гъалибвилин сувар, 9 лагьай май, квез виридаз мубаракрай, гьуьрметлу дустар. Гила чна гаф гузва чи Сулейман-Стальский муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз.